Kamu hebat, kamu hebat, kamu hebat. Apabila kamu membuka video ini, saya pasti kamu sedang mencari ilmu pengetahuan yang kamu inginkan. Jangan risau karena sesi pembelajaran kita sentiasa berada di dalam keadaan yang santai. Dalam masa yang sama, kamu masih lagi akan mendapat ilmu yang kamu cari. Sit back and relax. Sambil kupi-kupi, jom kita belajar bersama-sama. Sekali lagi selamat sejahtera kepada semua pelajar-pelajar yang bersama di dalam pembelajaran kita secara maya. Hari ini kita akan fokus di dalam unit yang kedua, yaitu ukir nama di mata dunia, jati diri berpisah tiada, untuk bahagian yang kedua. Dan di dalam bahagian yang kedua ini kita akan fokus kepada dua topik yang utama. Dua topik yang utama kita akan belajar pada hari ini ialah kepentingan menjadi individu global. Dan kita akan berbincang bersama-sama 4 contoh kepentingan menjadi individu global. Manakala topik fokus kita yang kedua ialah kesan sekiranya individu tidak bersikap global. Dan hari ini saya akan memberikan 7 contoh kesan jika individu tidak bersikap global. Tapi sebelum itu saya ingin nyatakan bahwa saya sangat rindu untuk berhadapan dengan murid-murid semua, dan saya pasti semua guru-guru di Malaysia sedang merindui kelibat-kelibat pelajar-pelajar semua di dalam pembelajaran secara bersemuka. Sebelum kita ke kepentingan menjadi individu global, saya ingin nyatakan sekali lagi maksud individu global. Individu global bermaksud seseorang yang mampu berdaya saing pada peringkat global tetapi berakar umbi atau berpegang teguh pada jati diri lokal. Dan saya berharap para pelajar semua masih lagi mengingati definisi global dan lokal. Mari kita fokus kepada kepentingan menjadi individu global yang pertama. Yang pertama ialah membentuk individu kreatif dan inovatif. Individu yang global akan mempunyai sikap dan pemikiran yang berkualitas tinggi. Selain daripada itu, mereka juga berilmu dan berkemahiran dalam membuat keputusan. Di dalam kehidupan sehari-hari yang semakin mencabar ini, kita memerlukan individu-individu yang mempunyai kemahiran dalam membuat keputusan. Karena keputusan yang baik akan mendapatkan hasil yang baik. Kebaikan yang kedua ialah ia akan dapat meningkatkan image negara. Individu yang global akan mampu bersaing dengan dunia luar. Bukan hanya bersaing dengan orang-orang tempatan, bukan hanya bersaing dengan orang-orang setempat, tetapi mampu untuk bersaing dengan dunia luar, serta mencapai prestasi yang cemerlang. Kebaikan yang ketiga ialah mampu menghadapi cabaran global. Selain mampu mengekalkan identiti lokal, seorang yang mengamalkan sikap global akan juga mampu untuk menghadapi cabaran global. Dan kepentingan yang keempat ialah melestarikan pembangunan negara dan modal insan. Individu yang bersikap global akan dapat memberikan sumbangan kepada negara yang progresif. Progresif bermaksud sentiasa maju ke hadapan. Selain daripada itu, individu yang bersikap global juga akan berpikiran di luar kotak dari segi ilmu, tindakan, disiplin, dan wawasan. Individu yang bersikap global akan menjadi seorang yang mempunyai ideologi tempatan dan antara bangsa dalam menguruskan kehidupan mereka sehari-hari, sehingga mampu untuk bersaing pada peringkat global dan juga peringkat lokal. Dan mereka juga mampu untuk memberikan ide yang mencerminkan wawasan yang memajukan setempat. Oleh sebab itu, terdapat banyak kesan sekiranya individu tidak bersikap global. Jika saya dan kamu yang menjadi pemimpin-pemimpin pada masa depan tidak bersikap global, maka terdapat banyak kesan yang kita akan hadapi. Yang pertama ialah mudah terpengaruh dengan budaya luar. Ini disebabkan oleh individu tersebut tidak akan mempunyai jati diri yang kuat untuk mempertahankan budaya dan juga identiti masyarakat setempat. Yang kedua ialah transformasi kemajuan negara akan berjejas. Seseorang yang tidak mempunyai sikap global, orang itu akan menjadi seperti katak di bawah tempurung, sehingga tidak dapat bersaing secara global, khususnya di dalam transformasi kemajuan negara. Yang ketiga ialah kepakaran dan kemahiran yang terhad dalam bidang yang diceburi. Jika kita tidak bersikap global, maka kita hanya tertumpuk pada kemahiran-kemahiran yang kita pelajari di dalam satu-satu kawasan saja. Contohnya, apabila kita habis belajar di universiti ataupun di sekolah menengah, maka kita merasakan diri kita sudah hebat dan sudah bagus di dalam apa yang kita ceburi, sehingga kita tidak mau belajar daripada orang lain. Kesan yang keempat ialah kesukaran bersaing dan berkomunikasi dengan dunia luar. Seperti yang kita sudah pelajari sebelum ini, orang yang bersikap global mahu mempelajari bahasa-bahasa antara bangsa. Mereka mampu untuk berkomunikasi dengan orang di seluruh dunia, sehingga
Karena komunikasi yang mereka lakukan itu adalah komunikasi yang cukup baik dan mampu untuk saling memberikan pendapat, mampu untuk mengambil, mencedok ide-ide yang baik untuk negara dan diri sendiri. Yang kelima ialah hilang nilai, etika, dan jati diri dalam mengejar arus globalisasi. Seperti yang kita sudah bincangkan sebelum ini, orang yang global ini adalah orang yang menjaga budaya, nilai, dan juga etika setempat. Walaupun di dalam keadaan untuk mencari ataupun mengejar kemajuan di dalam kehidupan. Namun orang yang tidak bersikap global akan hilang semua itu disebabkan oleh terikut-ikut dengan budaya daripada masyarakat luar. Ini mungkin termasuklah menipu di dalam usaha untuk mencapai kejayaan. Kesan yang keenam pula ialah kurang kemampuan untuk menghadapi masalah secara holistik. Kita mengambil inisiatif untuk melihat sesuatu masalah itu daripada berbagai arah, sehingga kita akan mampu untuk menyelesaikan masalah itu dengan cara yang terbaik. Dan contoh yang ketujuh ialah kesukaran menerima kepelbagaian sosial budaya. Nah, menjadi orang yang bersikap global, di samping kita menjaga budaya kita, di samping kita menjaga nilai kita, kita juga mampu untuk menerima dan juga menghormati nilai, etika, dan budaya serta bahasa orang lain. Oleh sebab itu, sangat penting untuk menjadi individu yang bersikap global. Saya percaya bahwa ada banyak perkara yang kita pelajari hari ini, khususnya untuk menjadi seorang individu yang global. Pahami maksud sebenar global dan mari kita bersama-sama untuk praktikkan perkara ini di dalam kehidupan kita sehari-hari. Jangan lupa untuk tuliskan nota di buku nota masing-masing sebagai tugasan kamu hari ini. Jangan pernah berhenti untuk mengejar cita-cita dan mengejar kejayaan. Carilah ilmu karena pandemik bukan penghalang. Kuncinya adalah usaha dan doa. Itu saja untuk hari ini. Berjumpa lagi dalam kelas akan datang. Bye-bye.